Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 July 2025. Takhalapo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC gwero lenileni la chilungamo paphata pa chilungamo. Ngati Amalawi mmafuna kuti muzimva chilungamo komanso nkhani zenizeni, ndiye chunani the DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa koma ndimangonena chilungamo, ndipo ndikudziwa kunena kuti ambiri zimawapweteka, koma chifukwa chokuti ndi chilungamo amalephera kuti andipeze. Lero ndingopereka chenjezo kwa inu Amalawi amene mmasusuka ndi ndalama, kumene ndalamazo kumene zikuchokera simukuziziwa. Siku lina muzadyetsedwa nazo zinthu zokuti ndi njoka za kumidima. Andichomvetsa chisoni nchonena kuti akuluakulu amene ankatilangiza kalero kunena kuti ana inu osamasusuka ndi ndalama, osamangolandira china chilichonse kwa anthu osawaziwa, ndi amene ali patsogoloso pano kumalowa mma state house mu kumalandira kuphatikizapo mafumu. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ndikanapempha kunena kuti amene mmamuzungulira chakwera mumuuze kunena kuti achepese moto, chifukwa zimene akupanga zipena nthawi ino ya kampeni ndikulakwiranso malamulo. Ziko la manjanjawidi amene amapanga malamulo okhaso ndikumawaswa. Omwe wakunena kuti no hand house pa nthawi ino ya kampeni, koma iwo ali bize limodzi ndi vice yache. Vice president ali kumpoto kugawa ndalama, nayonso president weniyo ali madera ene ake osiyanasiyana ngati kusanjika kumagawanso ndalama. Atsogoleri manjanjawidi, despite the challenges that Malawians are facing, koma iwo ali bize kugawa ndalama. Ziko lomvetsa chisoni. Lero ndialirira awa amatchedwa apolisi. Pali gulu lina la apolisi limene linakamang'ala ku khoti kumanena kuti sanawapase ma promotions from grade I to grade G. That was in 2017. Anthu amene wawo anapita kukamang'ala ku khoti, ndipo akhoti anapereka chigamulo in 2022. Zidawakomera apolisiwo, ndipo aku area sateko amene amaziwa za ma promotions iwo adawachita promote anthu aja ndikuwadumphisa magrade awiri ndikukasiya pa G. Koma chomvetsa chisoni chonena kuti ngakhale ndalama izi zikumwazidwa moteromu, apolisi aja 5 years down the line sadalandire ndalama zawo, koma ndalama ndi izi zikugawidwa chisawawazi. Pena ndikumakhala kunena kuti koma anthu andalewa amakhala ndi welfare ya anthu, kumaona kuti kodi civil servant yakuvutika bwanji, kodi ana akuaphunzitsa bwanji. Faje pano patu kuphunzitsa mwana is a serious business. It requires a lot of money. Komanso ndi mmene zinthu zaduliramo. Kodi anthu amene wa umoyo wawo ndi otani? Ndalama zondi zawo adagamula ndi akhoti, koma lero ayi ndithu kuona ndithu akuboma alibe nazo ntchito, kuyang'ana aku polisi ku area sateko alibe nazo ntchito kuti anzawo adachitidwa promoted ndipo ali ndi maaliya zokuti apasidwe. Zimenezo sizikutheka. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Mundilolenso ndiyalirire anthu aku Northern Region, makamaka ku Mzuzu Central Hospital. Kumadabwa kunena kuti Mzuzu panopa ikutha mezi 3 Mzuzu Hospital opanda x-ray. Inoto Amalawi simungakhulupirire kunena kuti ku Mzuzu Hospital, chipatala cha ku Mzuzu, amachita kumakabwereka machini a x-ray ku bungwe lina la Macro, kapena iya kupita kumapale uko kukamuyeza munthu kumene koko. Chikhaliye nicho president wa ziko lino amene so wasusuka, amene akufuna kuti akasuke mabala ache akakwirire maenje akuja ku University ya Mombera, akupita sokongo kuti akasegulire stadium yosatha. Stadium yosinathe ati ikuchedwa kuti atikayandani Mombera, uje ni stadium Mberwa Stadium.
sinathe ata koma chifukwa chokuti ndi campaign komanso kuti chiseko cha mpana ndi afuna akasegulire stadium yosatha kuja kumatchedwa ku Mzimba. Komano chomvetsa chisoni nchonena kuti the whole of Mzuzu kulibeko hospital, kulibeko x-ray machine. X-ray tu machini yomweyi akumachita kumakabwereka chigalimoto cha makro ndiye chibwere pa chipatala paja amutuluse munthu pa muwodi akamukweze galimoto ndi ya mmwamba kwambiri akamukweze mmwamba ayambe kumuyeza. Ziko lathu ziko lomvetsa chisoni yeti asogoleri ache asavuka ndi ndalama olo kuyang'ana misewu ya mu Mzuzu yomvetsa chisoni kwambiri. Kuyang'ana zijankanena kuna kuti atifuna tikangotenga boma tikonze misewu ya mu Mzuzu muyikhale ndi tala tapitani ku Mzuzu gomukaone. So ndizomvetsa chisoni and that is why ndikupempha kunena kuti amene mwamuzungulira Chakwera mumuuze apole moto chifukwa zimene zikuchitikazi lamulo ndi lamulo silimaona kuti uyu ni ndani. Zomwezi mukupanga zogawa ndalamazi kukhala azipani zina ndikuti nthawi zino atamangidwa mutawamanga and it is very unfortunate, very unfortunate. Anthu amene ndikufunanso ndi alilire na mama wa uno ndi akuchikwawa ozungulira pa Jeratu makamaka kuzungulira Jeratu school muzi wa uji kumene anthu amene wa akuvutika kwambiri ndi moto otchedwa dosi umene ukuchokera ku Presken. Anthu akumene kukuchikwawa akuzunzika kopsa nyumba zawo tikunena pano kuti mukaone malata ache nyumba zija zidawonongeka ndi moto umenewu amapanga a Presken amati akatenga zinthu zawo kwa amakatayira kumeneko kupita kwa DC anthu kukadandaula palibe chimene chikuyenda. Ndale zokhazoka ati kumauza anthu kunena kuti ofunika mu nyumba zanu mupite mukazilembese kuboma nangazi kugwirizana ndi chani mukhale ndi title deed. Yeti anthu akudandaula kunena kuti nyumba zawo zikuwonongeka komanso umoyo wawo suli bwino. Apapa pakufunikira kuti mabungwe amene amaona za ufulu wa Malawi akanathamangira kuja kumatchedwa kuchikwawa chifukwa posachedwa pompano tiyamba kuluza anthu lalero lino akuthamangira kuona ndalama osakhala kuona umoyo wa anthu. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti for many years kuchikwawa anthu akhala kudandaula around Jeratu and umati ukafika kumene kukuchikwawaku ukamapita ulo cha ku secondary uko kununkha kokakoka ukamapita cha uko kunchalo kununkha kokakoka anthu amalephera kumadya nsima around Jeratu iyi chifukwa cha uve umene ukuchitika ndi company ya Presken. Koma ayi ma authorities angoyitenga nkhani kukhala ya ize kumpeza DC ayi apolisi kuadandaulira ayi palibe chikuchitika. Kodi kumalawi kunotu tikamanena kuti ukapolo ulipobe muzimvesesa Malawi tikamanena kuti ukapolo ulipo monga mmene akuvutikiranso anthu amma filling station awaso ndi anthu amene aliwomvesa chisoni kwambiri. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka ndikweni andi alilireso anthu onse m'Malawi muno kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa amene akugwira ntchito mma filling station osiyanasiyana kandi Petroda kandi Gamu kandi Puma kandi Toto na imene ili filling station amene akugwira ntchito kandi pa Best Oil. Anthu amene wawa akuzunzika kopsya anthu amma filling station kuzunzika kandi pa Meru kuyang'ana salary yawo inuyo simungakhulupirire salary ya anthu amene wawa kugwira ntchito mma filling station. That is why anthu ena amakonza kumanena kuti anthu amma filling station amatibera mafuta iya amangopanga uhule kumakhala kuti anthu aja amafuna mwina azipempha kwa makastoma kuti mwina azipita ku nyumba ndi kena kache chifukwa salary zawo ngakhale boma linakhazikisa kunena kuti minimum wage it is 100,000 amma filling station ambiri sanafike olo 70 olo 80 amalandira ndalama yomvesa chisoni kwambiri. Ndizomvesa chisoni kunena kuti even ma authorities amene amayang'anira makamaka kunduna wa za ntchito alibe nazo ntchito kuti aende aziona kuti umoyo wa anthu amma filling station ndotani. Amagona atu amene aja mu toilet
ngati simuziwa anthu amene akuzunzika kopya kuchezera ma filling station akugona limodzi ndi manyi matoileti kumamva kununkha kwa bibi kufunafuna ntchito ndizomvetsa chisoni kwambiri. So inu atsogoleri athu amene mukugawa ndalama mukamaona zimenezizi mukamapanga zinthu zanuzo muziziwa kunena kuti kunja kuno anthu akuzunzika kopsa, akuzunzika amalawi osiyanasiyana malo osiyanasiyana akungogwirira ntchito yokuti nanga tsopano tiye tipanga bwanji ndalama zimene mukumwaza zisiku lina muzazifuna muzaziyang'anayang'ana koma simuzazipeza chifukwa chonena kuti ndalama ndi chira wakhoswe. Ena tinati tikufufuzeni iniyo ma MP kapena ma ministers munali anthu omvetsa chisoni kwambiri oti tinati tingonena kuti atatulutsani aliyense galimoto yaje yakale imene mwinaso ena ali yobwereka mukhoza kumva chisoni. Olo tinati tikutulutsireni mafoto anu akale musanagwire ndalama munali anthu omvetsa chisoni kwambiri. Nthawi imeneyo mukugwira 500,000 kumanjenjemera ndikumagwa nayo ndondoli, lero ayi mwajairira ndithu mungopanga zina zilizonse ndalama zakukhambwirani. Tinati tikufufuzeni enano olo ma presidential advisors achakwera tinati tiafufuze anali makape eni makape anthu omvetsa chisoni omachita kumapemphesa sima, lero afikapo even anzawo ambiri anawatayataya. Anthu ena amene tikufuna tiyalirire siku la lero chifukwa lero ndilo lirira Malawi ndi anthu amene akumangidwa milandu yosiyanasiyana makamaka ndi yaku forest department makamaka nkhani ya makala. Nkhani ya makala yafika popsa kwambiri. Nkhani ya makala yafika polirisa chifukwa pena paliponse makala akugulisidwa ngati kapena achita kulamula kubomaku kunena kuti ziko lino pena paliponse muziotcha makala. Andichomvetsa chisoni chonena kuti makala awa akumadusa ngakhale road block kumachita kuwaona makala ni mama omwe kalero amadusa usiku, lero akudusa pena paliponse nthawi ina iliyonse. Komano nkhani yakafukufuku wathu amene tapanga ife tapezeka kuti anthu amene amapanga za makalazi amagwirizana ndi yaku forest, ndipo ma forest officers ndi amene akupanga mchitidwe umene wachinyengo omauza anthu kuti azibwera ma forest osiyanasiyana ndi kumadulamo mitengo ndi kumaotcha makala, ndipo akumalipirisa aliyense 50,000 makamaka ngati mmene ilili ngati dera la Likanani kumulanje uko kusuka sanje, kumulanje uku kumulanje drift kusuka sanje Likanani forest kuja kumalondera ame kuja kumene kuja kulikatangale wopsa akumachita kugulisa ujeni mitengo ena anthu aku Mozambiki ena Malawi momuno. Anthu ukamaona anthu akumangidwawo ndi innocent people kwinaso amene alephera kuti aperekeso 50,000 chifukwa akagwira amakalawo akumalipirisa 50,000 komanso kuti munthu ulowe mmene momo ukuyenera uperekeso ndalama kuti upange za makala. So kafukufuku wathu amene tampanga ku Malawi Fest tapezeka kuti nkhani yokhuzana ndi makala amene akupanga za chinyengo kwambiri ndi anyage aku forest konko. Ndipo sindikudziwa kunena kuti Malawi akamachoka panopa 2 years 5 years from now kodi ziko lizakhala bwanji? Ziko lizakhala chipalamba chifukwa chonena kuti kuli mchitidwe wachinyengo kwambiri. Andi ziko lino maona ngati silizasintha kumbali imene ya chinyengo. That is why even maiko ni mabungwe ayamba kuchita fort this country kuti boma lili silizatheka kumbali ya corruption. Kodi tikati corruption itu sinkhani tu ya ndalama zokhazo-khatuya, even maphunziro amene Malawi ambiri mukuyenera mudziwe kunena kuti ngakhale ma adindo athu alibe ma certificate eni ambiri wandi a fake. Andi dangodandaula kunena kuti ajankanena kuti tautenga udindo wa higher education ndipo tipanga kafukufuku wa ma certificate tione anthu ma degree amene ali nawo kuboma kunde aliko anthu a fake ambiri
kuchokera mu office ya president iyo kuzafika pakana kunduna, atangoti akhale mwa serious kunena kuti lero kapena tiyerekeze kuti America itangobwera kunena kuti lero tiyeni tione ma certificate, muzaona anthu mene ati azathawire kulitu ma certificate ena kumadapo kudati awa ndi adokotala awawa awa alangiza president ndi adokotala sukulu aja anakaphunzira kutiku pensisi anakachita defend kuti anthu akamanena kuti uyu commissioner wa ujeni wasankhidwa kuchokera ku DPP ndi osaphunzira oyi nangatu iye sanalembere kunoto analemberatu kunjatu anakalembera kunja bwanji osatumiza maujeni okonko mukuitumiza kuno kuti atikafufuzidwe yeti iniyo ndino amene muli pa nambala 1 kuba pa nambala 1 kunama kuti ndino wophunzira mulitu anthu ayi mu MCP mu anthu wokuti anapangapo form 4 koma anakhalaponso aujeni anakhalaponso ma commissioner koma yeti ali ndi form 4 tikuziziwa zimezi andi izizi zayambaliti zomanena kuti munthu kuti akakhale commissioner awameki ndi akhale ndi ma degree akhale ndi ma PhD zayambaliti nanga popeza kongo kumeki kwali kwena osaphunzira kumakhala aliko ena osaphunzira mukakhala mu office of urgent president and cabinet ndiye jere kukakhala ku state house kunde ena oti maziwa ndi anthu osaphunzira anthu okuti alibe china chilichonse mukanangonena kuti amene iso manje iyi mukumupa chifukwa ndi IT expert mukuziwa kuti akabwera ku Mexico akakuyalusani muyaluka muoneka nyasi zandi zimene mwazisiya mmachinimu ndicholinga kuti mumbere zisankho afisi anthu a satanic inuyo amene mukufunabe kumazuza Malawi muziko lino ziko la kuvutani ziko la vunda koma mfuna mupitirize kumazuza Malawi. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri osaiwalira tikunena kuti x-ray machini kulibeko kunzuzu hospital ngakhale mukupita kuti mukasuke mabala amombera university posegulira Mberwa stadium muziwe kuti anthu akunzuzu akuyananu kwambiri from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.